Kegiatan IRT di sore hari beberes tipis-tipis, lanjut malamnyo pai ka SCS, pai maantaan kupon undian. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai dari dapua dulu yo Bun. Caritonyo di siko sedang mancuci piriang abis makan siang tadi. Padahal makannyo di siang hari nak Bun, tapi wak cuci di sore hari. Tadi tu main samo anak bujang di halaman rumah Bun, makonyo wak tinggaan se dulu. Bagian untuk piriang kumuah ko ndak lo banyak-banyak doh Bun, tigo buah nyo ditambah do kuali untuk pambuek sayua tadi. Jadi kalau untuk sayua biasonyo wak buek ka makan se nyo Bun, 5 minik ka makan wak buek sayua kan, itu pun sakali makan nyo Bun. Beko kalau ka makan sayua lo malam ni wak buek lo baliak Bun. Soalnyo ndak lo rancak doh Bun kalau lah sampai sore tu, kadang warnanyo lah barubah, rasonyo ndak lamak lai doh. Makonyo lah ka makan se wak buek kan. Nah, di siko masak nasi lo Bun, sasudah tu baru lanjut beberes bagian kamar. Tarutamo rapian dulu bagian kasua ko Bun. Kalau untuk pagi tadi ko lah rapi Bun, alah barasiah. Habis tu alah lalok siang samo anak bujang tu berantakan lo baliak, kini dirapian lo baliak. Mungkin dalam sahari ado tigo kali barasiahan bagian kamar ko Bun. Kalau dikecekan panek ado bonusnyo, hati awak tanang, lalok awak pun nyaman kalau mancaliak rapi nak Bun. Nah, di siko videonyo lanjut di malam hari yo Bun, sesuai pembahasan awal video tadi, malamnyo kami pai maantaan kupon undian di SCS. Jadi minimal balanjo 250, kami dapek ciek kupon Bun. Salamo babulan-bulan wak kumpua kupon ko nak Bun, ndak ado wak buang-buang doh. Jadi dapeklah limo kupon dari SCS, limo kupon dari BRI. Nah, untuk undiannyo ko beko diumumkan Bun pada tanggal 17 Agustus.